Apa saja sih yang harus dihindari saat anak mengalami batuk pilek? Yang pertama adalah makanan atau minuman yang mengandung coklat. Segala makanan yang mengandung coklat ya, seperti roti coklat, biskuit coklat, termasuk juga susu coklat. Selain itu, hindari juga makanan yang mengandung jahe, kemudian makanan yang mengandung kopi ataupun yang pedas. Juga hindari makanan atau minuman yang masih terlalu panas atau yang terlalu dingin. Selain itu, hindari juga makan permen seperti yupi, juga ciki-cikian, kacang, juga buah-buahan yang merangsang batuk. Buah apa nih yang nggak boleh dikonsumsi saat batuk? Ada tomat, stroberi, jeruk, kiwi, jambu, anggur, dan masih banyak pokoknya. Yang boleh dimakan apa dong? Katanya, yang aman untuk batuk pilek itu adalah buah pir ya. Semoga dengan menghindari makanan minuman ini, batuk pileknya cepat sembuh ya.